Den e siman ku a pasa a aprobá un diseño di arkitekto Lobo en Reyman. E dak mas largu aki lo bai protehá pasaheronan kontra solo i tambe awaseru ora ku nan ta pará pa warda pa pasa Marechaussee, den e kaso aki e parti di imigrashon. I esaki sigur na momentu ku nos tin momentunan drùk ku tin hopi aeroliña ku a hasi nan yegada na nos aeropuerto i tur e pasaheronan aki tin ku para den e rei pa por pasa imigrashon. Mas aleu, segun señor Hillen, a skohe pa keda ku e mesun estilo di edifisio aktual ku ta e parti nobo ku a traha na e sala di salida na momento ku bo bo bai pafó i ta riba aeropuerto den airu liber kaminda bo por sinta i disfrutá di e airu liber promé ku bo drenta avion. A skohe e mesun estilo aki pa ku e ekstenshon i ta spera ku e ekstenshon aki di mas o ménos 40 meter largu ku un anchura di mas o ménos 4.5 meter lo keda kla promé ku fin di aña di manera ku ora aña bòltu por hasi uso di e dak alargá aki na e terminal di yegada di Aeropuerto Internashonal di Boneiru. Ami ta Giancarlo Maduro pa Dutch Caribbean TV, e kanal pa Karibe Hulandes.